Elsku dúllutna mínar, nú erum við að fara að tala saman. Fylgist þið með mér á hún.is, verð mér svona mikróþætti, alltaf að spjalla við ykkur, minnst vikulega. Jæja, þetta er aldrei mikið í þessu jæja, það því eiginlega ef ekki að fara að koma okkur eða eitthvað og svo leiðis, skemmtilega þessu íslensku orð. En hins vegar ætla ég að tala það hérna, hvað við getum verið drullu neikvæð alltaf og alltaf tilbúin að skrifa einhver bölvuð leiðindi á Facebook. Og það eins og við verðum svo æst yfir öllum leiðindum að brjóta og henda í einhvern eggjum og helst að hengja einhvern á torginu. Ég segi, ef þú hefur ekkert gott að segja, þá skaltu bara þegja. Móðir Teresa kenndi mig það að því að ég svona var voða gat verið með svolítið kjaft og get nú verið með hann en þá sko ég ekki fullkomin því það náttúrulega drep fullt. Hún kenndi mig það að fara ekki mótmælagöngur, heldur fara í meðmælagöngur og hverju ertu hlynt, hvað viltu að gerist? Tala það sem þú vilt að gerist, verð ekki að benda á það sem að þú ert á móti að gerist. Svo að ég hérna, ég var rosalega fordóma full sérstaklega út í þá sem höfðu fordóma. Og átti til að rífa kjaft mikið út í þá sem að voru að skýta út til dæmis samkynhneigð og svona. Það fór alveg geðveikt í taugarnar á mér, þá ég alveg da-da-da-da-da-da-da. Ég segi það gott, góð æfing að Ímynda sér að maður sé að fara á sína eigin jarðaför. Þú labbar inn gólfið, þú horfir á kistuna og sér þig liggja þar og þú hugsar, var þetta skemmtileg kona? Var hún jákvæð? Hefði ég viljað hafa hana fyrir vinkona mína? Eða var hún alltaf að tuða yfir smáatriðu? Hver ætti að vaska upp? Hver ætti að skúra? Ég kannast alveg við þetta sko, en ég bara alveg búin að minga þetta alveg svakalega. Mér fannst svo ótrúlega leiðilegt allt svona tuð. Amma tuðaði aldrei í mér, hún var búið með tuðið og alla hinna sjökrakkana. Svo hún kenndi mig mest, hún sýndi mig þolinmæði, hún sýndi mig kærleika, hún knúsaði mig. Svo ég ætla bara svona að byggja ykkur þetta, að tjekka á því, ef þú horfið á sjálfan ykkur skilur hverju viljið breyta og breytið hlutunum með því að breyta orðunum ykkar. Með að setja jákvað orð í staðinn og þá hækkar orkan ykkar því allt er þetta í sambandi við svona orkur og tíðinni, við erum á sérstöku tíðinni, sumir eru alveg geðvegt lárri tíðinni. Þeir eru alltaf vælandi. Hvað gerist hjá þeim? Ekkert nema leiðindi, vegna þess að kalla á leiðindi. Og tölum fallega. Elskum lífið. Höfum gaman. Bless. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry.